Сахасер информационный бири Сахалы Тахартын Курова студия Лекулы Сафлелибны Тюкеханен. Россия конкурса махсулака санга семен огрор охохулелете саботу тулло утан катехилек ухис огрон тахарор охого бүгүн юрулек бүгүмайгага аридолар. Жапондар саха сиригер бүгүт ангастыктра эки проекта хакайда кампанияны кытай Сен Николаев көрүстү. Спортивный оңю көстө оларын тутуу токтобот аммалар стадион тутуутун салгылар. Татулу Хугар муниципальный тахамнах Иксалах Бухымай Гережиме Биллерилинне Харбалахтан 15 км тейчы сытыр төңітті сиригер бахар уоты турбута билетемметі. Бахар себе топсы ене кенгар тыхынча гаты, бахара тыхынча сүз гаға тенгнесті. Бахар тыялыра түнен барар, уоты кыттоқсу хуга барытты холбан сүз 19 кехе 5 техникулелер. Бүйінгеттен сағылан Харбалахтан эби жону мобилизациялах мүлеті барар, ойур бахара сабардамнан турар серен төгүрүтчү корутардан умуларар неманы тутталлар. Бахар Тутан Харбалах, Уоту Тагам Сагалян, Ус Амма, Уота Суох Олорор. Тата Тагар Рес Байестра, Бахарор Тотнан, Уоту Римюнне Хенгуля Лисель Джаллар, Бигун Рес Трилтете, Бахару Муларига, Эбиды Тихеттон Бестрах Трилтега. Бүгін Россия күні. Россияға олықта қара сомуг жону сомуғылур солталақ білей күн. Білейтен әтті қасударысты бірақниктарыттан самайдердері болар. 1999 салаққа бесейін 12 күнігер ұрсыфысыр бастықы сейегер дүйді сударыстығыны суверенитетін декларациятын ұлымыттыра. Джокускайға Ленин болуса тігары Россия күні нөрі күрілі білейте әтілер, республика арасы сколаларын тұйгун үчігі верін әтчілерігер, онда олимпиады кайылы ақтырыгар, Россия гражданины боларын тұғылур паспардары үрілі ақ тұттырдылар. Прағаникі Сөпті бәхендерін қақтыр, оны жамсықтыр ұрыларын тоқсыз бісті бәлдірі болды. Өтікті болақ, сақайрен олық тоқтыры, күнді доғаттыр, бұқа барығытын бүйіңі өрілік күнінен, дойды бұд, ұлу Россия түрәбі күнінен, Россия күнінен, республика алтатын атыттан, туз бәм ақпыттан, етейтік істенлік әрделейбін көңілден. Дойдерігі күнін жоқызғай бару болу саттырығыр білет әтілер. Күн жылда тұран берін жон тоғы ұрғы мұхында. Қасыла айы бұбрағының солтата дірің әне әр саңаттан саңат рәйіндер. Болалар. Россияға нөрі-нөргі акция бұйыл аңбасы күтіні тұлынна. Мұстығы жон саңа сергек бұрайығы сонырға атылар. Бәлім елістерге баға саналарын үтеу мақтал тұлларын Россияға бейді дұбытығыр сұруянлар, бұ каркасқа янлар мұнық нұтшалы, үш әңгіне Отта Эдер Гвардия Россия история тыгар, география тыгар налах эйты гыттам. Касбирди кихи билетин берберкелнен көрдем. Патриотическое воспитание тарилары манны пристыры подарактыр тархада жауд. Вопрос тудах пыт, ка день рождения Конституции не укодук, вопрос тритылы ут, он на улайын пристыры тархада не вит. Бүгін аға дойдыларын туғығар сұлыспалы барын бағалақ жонға ағыға саң күні ғытылына. Интерегерге әтчілерге баянайдар сүйбе ама берділер үлені қамнағы кіпсетілер. Солдатской каша білімнен патриотическая клуб идти вооружение техника кардердюлер он оттан был уотер инструктор дар ким интерьергир уотерга анан военная часть социальные условия ларын баратын кепсен сырдаттылар оттан серии бетеренерин кемдете үтчакка серии септерин таңыга онна хомуюга күрағытта Бүгінгі Брахника Мустыбуджан Арсия сайдарын күштек дойлар кіттам тәңе қардылырын туғығар баға саналарын еттелер. Бірге тәңе олғанны қайындақ бұны, бігеге самай, улу, ұрыққу, олақан СССР құрдық, олақан Россия болуын бағара бұд. Әйе, әйере бар болдым. Онтан ұрдық тоқта қоқ. Арсия білген андойдуға олық күштекті керен нады, тоға дедаққа. Кені бұл культурата, науката, бұл бүйінгі кенгеділі олыс үрдәк сайдан кәлі. Бұл күрдің түрәбі дөйді тұғынан үгіз тұл әтілінне ұры қоғаналыннам. Арсия күнін Сақасырын олықты ақтыры үрі күйрілі әқтік білеті әтілер. София Номова, Джолус Иннокентиев.
Россия күнін көрсе кебейгі олықтық терелтелер волонтердар Томтар сквер территориятын растағыңы тағыстылар. Бүйнені ұтық сердерінен сығырылы бұт терелтелер өйдіпінік белейлер тұрар. Кәрі білем естелерге субутыныктарғы тақсан. Үлелі әбіттірі. Кебейгі қырыстынар статустақ 9 исторический ұтық сір барыттан Томтар сквер ұрын түрттен едігер өрәқтайын сайдыдығыр ұрады ұрғылақ. Субутынюкі келбіт тәрілтілер волонтердар аламай күнгісі күрген күрдіғын барын күйрәне құлағы тұрынылар. Бұйыл олықтоқ жағылта депутаттар тұрысуларынан ұтық сірдері күрі істей әбәйін ғә тәрілтілерге сөптерілінне. Томтар сквер сөйігі тіпсілген болбатын ден бастатан тұран күретін көрділер. Маңна саңа объект тұтылдықтағынан сквер кәнігер тұрар әрге объект көтірілі өқтәғі. Арсия күнін көсе бұл кәбәйі біт, нәхелек біт, тұсырын тұғығары бүгін субботыныққа тағысты біт. Бұл негері әме бұл темпегіру сіметтанен әхел сүйіс сағын көсері олақан юбілейгі бәлімденен субботыныққтар бол бұттыра, онына бұл нәхелек құлықтақтыра бұқа бары көқтақты күттіл. Субботыныққа кәлбіт тәрілті үләхеттері волонтердар сквер территориятын растағыңы әргербіт құлымбаларын көтіруге үлелі әтілер. Аны көгін сквер территорияты саңаттан күрелен еқтәғі. Олар оттан кәлін-кәлінгі кәмінен әрі өтіқсіян қалы құрдық құрдық болып бұттырынығын, білігін ұтық сердері барыларын тәріптелерге сұғартаты бұд. Оны бұл әйіл, ол бұл бұд өтімепе өсіметтәнің сүйіс ұлғар, оны ұнттан көйі әтті 15 ұлғар, ол ұтық сердері бітігі тұрар памытниктар, үшігөй көстілі болан көс жоқтақ біт. Бүттін жоны сұмағылыр түмәр опсай үліға жон сәрге өрік өтігілден үлеләді. Үғық кәнеттен бүхілігі тұпсырығы солары көндірілге, әрге бектері көтірілге өссі қасты опсай субудынек бұланынар. Туяра Көкірева, Василий Федоров, Саға телевидениеті, Кебәйі. Жапондар саха сергер бөгутан астықтыра. Бүгін Айсен Николаев Хаккайды ден Жапон делегациятын күтті көрісті. Көрсігі ұғы келін онына Япония біргіл әләхіндерін чәрчетінен барды. 2019 сылғы күн тақсырды дүтін бересті бетелері 2 бірайыға ұлыққа келерер баландылар. Сылы түгіручі үлелер тепелесі комплексін онына бөгутан астығыр үләне ұтықтыра. Хаккайды кампания бұ 2 гега бай опытын үлестерге бәлем біргіл әләхіндерігер мақтана бүттен господин сөзі Айсен Николаев кәтті. Манадағытын әттіға Жапон кампанията саха сірін күтті бастықы сылын білсі. Себет, 2016 сыллаққа Хаккайды футболға хамандыта Азия Олронюға күтті бұта. Якутсия мені үйсен ұран тахары рухоғар иддылар, бұтігені собот ұрылығыттың кетеспеттірі. Саңа хоқын ұран тахары семенінен республикені сүйіз бұрыған қатшы еған. Якутсия мені кетінші 11 сылтын Восток семен кампанияға керер, бұ кампания көметінен үйсен ұран тахары рухоғы тұтан үліғы келдірділер. Үрілі ақтекар Аммағы болуқтақ саға сіріні роттырын сәтті спортивный оңнылары түхеді көспіттерін еңіне бейекке үлі тоқта бұд. Бір ұлақан тұтуындан үстіхінші местілі ақ күхінгі чәпчек атлетикаға намытмын ештақ стадион болар. Әбейек бүйінгі күнгі 6-11 ғын бүтен тұрар, манны опса түрдентен тақса кеғе үлілеріттен аңарын керете аммалуғын Онна ите инике трибуна аннага мостиген, она тахана моллагана билиген тоха кидебит. Ите олорар ол бахтарга маанан оруга онна кидебит. Хүддәк кахтахтук, онна хүддәк өрөк атагулу лахтек бәйбет дойду бутугар маннык шуэй тутуну тутаха жаларыттан кен туттан туран бәлге жалар. Онна бейге там бау сүрінне лөбітін битерен әрәбет. Онан бейге әрәбет, бейген бейге сүрбейш елалы сүрінне лөбітін битерек біттен. Саха сірігір сүрбе бір ойыр бағары білетенір. Әті тұғынан ұқсала бұғымайғы министерстві әтігетінірір. Бүйінгі тұрғынан нүрба ұс майы ленске сонтар нүрінгірі таатта мирны үйәхә жаңы үлі өқымыл ұстырығыр ойыр ұмайыр. Мұңғытыр ұлақан бәхіз қыласта құуат нүрбол ұғығар білетенір. Бүгін Саха Националин библиотека тігір жақтылардан бастықы драматур Коғыс Үриятчыта Мария Абутова Эверстова түрәбіте тоғы ғынсылғырын Аллаға қақтылған кеті болды. Бүгін Мария Петровна көдіғі көрегейі әйдебінні кенігеттін сүріқті әтілері, кенігеға істің ақтығылары тағынан Үриятчы кенгі білі біт айымнелері қомылдан керділер. Кені білілер пиясылары өйдіғі көрегей әлігеттер Саха драматиатыра сайдарығыр терек көз көмі бол бұттырам. Мария Петровна ағы соғын өкін сірін көрдір бүті атақтырығыр тұрыр бұтам. Олығын тихақсылығыр дері айыр үлінен ұмсығы әжірттан мұтам. Тұғы кек бітін бір тұғына білігетіпін кен таңғанылығы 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 таңғанылығы
кайбаханна багандыгын. Оно жеңек бола ханна да багаг бата тукка кик битин белете. Биону бары билегети бит. Ондук на организованный дисциплинера ваннете. Горный Лугар 14 сыл болан барын лахан футбол төнүнүн бүгүннерге саңа искусственный хонуунан келген Медбержигестек стадионуна Горный Лугун чемпионатын көрүстү. Магарас Атамай Мытах онуна Улускиниттен өз команда быйылгы кубокка кайынын баардылар. Чемпионат круговой системанан ытылдан. Командалар 5 турда. Утарыта ойнуулары беттингирехине дик катыгылаатык астылар. Утара ойнууга чемпиондору кайбыт Магараста командалары. Улус жалтатын командатыгар 1-2 саанынан котторуулары түмөккө оксуулак болан тагысты. Кетенче унаа аскатта бу Россияга чемпионат мира футболго ытылдыкта. Анда бу календарьга онна анаамыт бу колобур бия горнылуугар бу саңа поле. Каямы оңоромут бу барута каямыт бу чаттабытыгар большой футболу. Улахан футбол төннөбүттен, бу спорт көнүңөр, ого дактериттен сөбүлөн оннур. Бетеренлер, сергакши биттерин белетип тогостоо. 14 сааттан боротага турбут Николай Иванов, быйылга оннулардан улахан дохоюн улан. Футболугар сөгүрүүтө, өсөк үхүт бит курдук. Шугай бу, урут болдаганы бейманна кону буорете, онно оннубутыгар быйыл бога. Буоларете бит, кияны койкалы оннурты билген бу газонан обыттыра чөй багая. Он нахан футбол, ушугай голос вог булы. Би сами крахыбай, бейнуңы ыстанан, ген аттанар голы киллерет, Магарастан Федор Данилов, анал номинация кахайыннан болды. Он том чемпионат чүрін бомбандирына, эми Магарастан Чагыл Константинов аттанына. Махим Бандуской Михута, Бердегестях, Горной. Элдерхан Брейхигер ат сүрдөтүн финалистары билинделер. Бүгүн Россия күнүгөр үз катың сиригер сүймердир түймак болдулан. Экитинче 200 метр төс астырыттын нүйөхө сүрбө бир ат кытынына кас бидди сүрүттөн үстү ат финалга кирди. Бээлерин сүрүүлөрүгөр менен Хангластан Блэк Джет, Хангластан Жафар, үйөхө бүлүттөн Карибиан Бой кыйлагынан тагыстылар. Бул реңги чемпион чурапчыттан Мейн Койниг финалга путевкалар, дерби Брейхигер үстүрүгөр дере сааста хаттарга 10 ат кытынынан 2 сүрүгө меңеттен Айнцер Гуд уандан Найт шоуд чемпионатылар. Топсарылыбы сахаттарыгар 4-чагы сөз метрага өссө бир сүрү болла. Маннаш Торм ат кыйлагынан аттандан сүрүн сүйдү туймадага туймады хыгын күн бесен хүрбөһү сүрбөтү дискүнергер өз катынга болгон. Ото бу хүрү үчө хүрү болла. Мен манна бу уолатын үттүм. Шторм мени Бейм Молланы хунтар тренеримин онна жакеевин. Бүгүн мен бу 2 киши берим болла. Бу үйрүгө келдим. Антан бүгүн приз президенти Бейм Байбутатым туакка кетти. Рейтинги туурады. Бүгүнгө сонун мутетинник дойдурүгө күнүн сөтүгүлөгө делебин айтканга болуң. Өтөкө хани барабыз.